i'm naija boyz comedian and uh, you people i want to ask all of you question why is if something is happening if if for you to, to just help the person what you be doing is to just snap picture and be post anything to facebook youtube uh, instagram and internet why e no good my people e no good just as uh, fire just break at our tonichaa for you to to help dem w-w- what we be doing is just to snap picture high uh, fire just break down atate oni chad dis and dat its no good just lets help our ourselves okay as, a, as example na again i entered bike and actually e has an accident so and then so, some people will, will be doing j they will collect their phone and be their phone and be slapping picture hi this girl just enter bike and die an accident this is no good let's help ourselves ah uh ah -uh. so just suscribe to my youtube channel and this thing that i just said now to so, let it in fact try it you hear and suscribe to my youtube channel at naija voice comedy at naijabosscomedy dot com thank you see you next sunday. Just so that we can upload new new video for you. Thanks.